mu gihugu cy'u Rwanda ibintu bikomeza biba bibi, ibintu bikomeza biba bibi cyane. Bagiye kuvyonga muri Kongo, ariko bavuga ati mu Kirundi inkubisi y'amavyi yarayakubise irayitarukiriza. Inyuma y'ibinyoma vyinshi, inyuma y'ubwicanyi, inyuma yo gufata ku nguvu abana, abakobwa, abagore, bica inzirakarengane abo twita abayinosa, u Rwanda nago bikomeza biba bibi. Inyuma yo gufatirwa ibihano, igihugu cy'u Rwanda kikerekana ko umengo ntaco bitwaye, bakaja ku mateleviziyo bahagaze umengo bashize amango, umengo ntaco bibagize. Ubu hoho ONU ibakoze mu jisho. Inyuma vyo yahejeje gucisha kumbonesha kure Nyarwanda ngo bafashe umujenerali wa FDLR, ngo abanyarwanda bakaba baba mavuga misi yose muri ONU n'ivyo bavuga imbere y'imbonesha kure ngo bari mu gihugu ca Kongo, ngo bagiye kurondera inkozi z'ibibi za genocide FDLR, ngo arizo zama zibangamiye u Rwanda. Ambasaderi Ernest Rwamuco yahora aserukira yongera ashikiriza ibinyoma by'igihugu cy'u Rwanda abitamika ONU yarambiwe, yaricaye irasesangura isanga uwo mugabo no mubeshi, nta kintu na kimwe atanga muri raporo c'ukuri. Bamusezereye, bamwandikiye urwandiko rwo kumusezerera, atahamaramara. Ariko nkuko ndababwira inkinamico zo mu Rwanda na teatre n'amadrama nkuko basanzwe babikora, bobo bako bavuga mu gihugu cy'u Rwanda ngo yatanze imihoho. Nibatwereke ikete Ernest Rwamuco yandikiye ONU atanze umuhoho. Ernest Rwamuco ONU bamusezerereye, bamubwiye ati genda ufatanye na leta yawe y'u Rwanda y'ibinyoma. Ubu uye mu gihugu cy'u Rwanda inkuru bafise niyo. Iruhande y'inkuru ya Ernest Rwamuco turazi amakuru ariko aracana ko kuva mu gitondo c'uno munsi mu Rwanda, amakuru ni ngo General Omega yafashwe na M23, ngo bamushikiriza u Rwanda uno munsi. Umunsi wose urarangiye atakibaye. Abajournaliste canke abasesanguzi bari mu gihugu cy'u Rwanda biriwe kuri frontiere biteze ko yinjira nkuko hinjijwe gakwerere mu nkinamico, ariko vyabataye kuwa amazi. Ati vyabataye kuwa amazi gute? Nuko iyo nkuru atariyo. General Omega ntiyafashwe kuko amakuru amwe aravuga ati General Omega ashoboye kuba yapfuye kuva kera mu mwaka uheze, arashwe amasasu menshi cyane, kandi aho ngo hariho n'abamuhanga. Ayandi makuru akavuga ati M23 hamwe yoba General Omega, ayo makuru ya mbere avuga ko yarashwe kera mu mwaka uheze atariyo, akaba ari muzima. M23 nayo isanzwe ikorana na leta ya Kagame mu kubesha, mu guhimba, eka no mu gufonda, mu gukora ibintu bita drama, mu gukuza inkuru. Ivyo navyo bikabikora mu ntumbero zitatu. M23 ntavyishoboye ivyo iriko irakora, n'ivyo bapanze na Kagame baramaze kubona ko bidakunda. Ubu M23 ngo iriko irakora ikishaka kugarukana ngo igikundiro mu banyagihugu, haba Goma na Bukavu ngo buce bamaze gufata aribwo barimwe, aribwo muri uno mwanya babamwo, ngo kugira n'ivyahinduka baze bahabwa indaro nabo abanyagihugu, ntibaze basubire mu mashamba, baze bakomeze baba mu gihugu ca Kongo. Iyindi nzira ya kabiri M23 kirakora ivyo ni kugira ngo yeze igihugu cy'u Rwanda, yeze Paul Kagame n'igihugu cy'u Rwanda ku birego amakungu isi nzima, Kongo n'amakungu ariko ararega Paul Kagame n'igihugu ciwe cy'u Rwanda n'igisirikare cy'u Rwanda, aho bivugwa ko RDF, igisirikare cy'u Rwanda kiri muri Kongo, kiriko kirica, kiratikiza, kiriko kiriba, kandi ari igisirikare kiriko kirarenga igihugu, kiriko kiratera ikindi kirenga imbibe za Kongo. Igihugu cy'u Rwanda gifise imbibe zaco, igihugu ca Kongo gifise imbibe zaco. Ivyo navyo bikaba bisanzwe bihanwa n'ivyaha mpuzamakungu. Ariko ukojeje ku gihugu cy'u Rwanda avuga ati twese iyo turi nta nivyo twemeza. Mu yandi majwi dufise y'ibiganiro bagenda baragira, bariyemerera neza ngo turi muri Kongo kugira ngo tuje kugwanya FDLR basize bakoze itsembatsemba mu gihugu cy'u Rwanda, ariyo genocide basanzwe bahaya, ariyo couverture y'ubwicanyi bwa Paul Kagame na leta yiwe, eka ibi na biriya. Ariko bari muri Kongo kugira ngo bigarurire uduce tumwe, bagire ngo balkanisation, hama ngo bashobore kubandanya biba maoro, hanyuma ngo ako gace kegukire u Rwanda. Ivyo navyo barasanzwe babizi neza ko bidashoboka. Rero imirisho iriko irahindukira, uruhigi rwarahindukiye, aho akayabu kirukanza imbwa. Paul Kagame ari mu yabira, M23 iri mu yabira. Ibihano bikomeza gusesekara. Bafatiye ibihano Kabarebe, bafatira ibihano umuvugizi n'umuserukizi wa M23, ubu bafatira ibihano Kagame n'umuryango wiwe.
eka ibi na biriya. Rero Kagame ubu uye bihaye objectif yo gukora ibibi bavyitirira leta ya Congo FARDC ngo nabunganizi bayo n'abariko barabafasha bongera bavuga cane badasiba haciye umuvugizi umushikiranganje w'imigenderanire y'u Rwanda n'ibindi bihugu ngo ibiba byose muri Congo bikorwa na FARDC ngo n'u Burundi ngo na SADC n'ibindi bihugu bifashe mu mugongo leta ya Congo. Ivyo bakora bikora kugira ngo bacafuze baravungene bocafuze igihugu cy'u Burundi n'ivyo bindi bihugu ngo rarana ko navyo mu ncamake bako bashaka kubisabira ibihano indirectement, ariko ivyo ntibikunda kuko aho mwahora mubusya abantu benshi bari munsi y'urujo. Abazungu barabahinyuye, umuzungu akora nka shetani, umuzungu aragushuka, umuzungu araguhenda, yakurambirwa akabona kataca kiguseye ko agaca amanika amaboko. Nivyo ko rashikira igihugu cy'u Rwanda cari bakikica kigatora ama oro n'amakobalt n'amakorota bagatwara muri Europe. Ubu muri Europe nabo bararemerewe bavuze ati turayamanitse. Muraba n'ibihugu bikuru biko birafatira ibihano Rwanda biri muri Europe. Rero izi nkinamico za Kagame ngo ni kugira yiyeze ashire iceyi ku bindi bihugu na leta ya Congo. Paul Kagame inkinamico ziwe mweshe musanzwe muziza, aho na M23 itagira isoni mu kwemeza ikongera ikaja no ku mateleviziyo nuko mutaranabibona mu vyige neza. M23 nta zindi televiziyo ivugira ko atari televiziyo z'igihugu cy'u Rwanda, we kitavugira kuri televiziyo z'igihugu ca Congo, we kitavugira kuri televiziyo z'igihugu cy'u Burundi, we kitavugira kuri France 24, na avyo ayo mateleviziyo yose y'isi makuru atora inkuru akuye ama reference ku mateleviziyo ya Kagame. Nk'ubu igihe bazana ngo General Gakwerere ngo yafashwe ngo na M23 ngo bamashikirije igihugu ciwe ca mamuko cy'u Rwanda, hari televiziyo zirenga 100 za Kagame, aribo ba Roki, ba Scovia, ba Jedeo, ba Ismaili n'abandi benshi, kuko isanzwe ari inkinamico. Ako kagwi kiwe kabamenyesha makuru murabizi ko agaha amafaranga atari makagera ku miliyoni $200 z'amadolari y'abanyamerika buri mwaka. Rero ivyo oye ntibize birabatangaza kubera ni inkinamico, ni ibintu byo n'intambara zo ku mbuga ngurukana bumenyi kugira bavyimbishe bagagamisha u Rwanda ngo rushoboye ibirudashoboye atani intambara nimwe ruratsinda kuva rubaho. Ha mu Rwanda gongere rubeshe gongera rucafuza igihugu cy'u Burundi n'igihugu ca Congo, eka na SADC n'ibindi bihugu biriko birafata mu mugongo igihugu ca Congo kugira gogo ngo gwiyeze. Ariko ibi twese tukaba twemezana ko nta mahoro u Rwanda ruriko rurabironkana. Akunda kuvuga leta y'u Rwanda akunda kuvuga ngo FDLR genocide, FDLR genocide, FDLR ni ideology, FDLR ni Paul Kagame ubwiwe. Gakwerere yakoreye Paul Kagame. Uyomega wumva cyangwa abo bandi bantu uzomva ngo bako baritanga ngo bako barishikana ngo mu gihugu cy'u Rwanda, ni leta ya Kagame na Paul Kagame ubwiwe baba bakora bavuga ati abazungu bahagurutse, amasatelite arahari, hariho abasesanguzi, hariho documentation, hari ibintu biriya niba bafatirayo canke niba bisanga kunuku barekipere vyitwe ko bishikanye mu gihugu cy'u Rwanda, hanyuma tubasubize muhira tubiyegereze. Ariho bamwe bariko baragirira ibibazo, ari yamaze muri ko murabona mu Rwanda batoranye ibiziga. Usubiye mu gihugu cy'u Rwanda uri umuhutu, ndabivuge nkuko nawe ariko arabivuga, witwa ko wagirizwa genocide. Wewe kwagirizwa genocide hamukishira umuntu ariko araguhiga imyaka 30 iheze uhigwa, ukongera ugahagarara ushize amanga, ukambara impuzu za leta ya Congo, ugashirako ni cete ca leta ya Congo, ni suppresse nshasha za Paul Kagame, ugaca kumbonesha kure. Abantu bako barakora ivyo bintu nk'abo bana bato nabonye bari barimwo nk'uyo Ishimwe Patrick baguma bakoresha nkuko mengo ni gikorotesho. Patrick ejo bazokubita agafuni ko mu mutwe, ejo tuzogusanga mu mazu ngaho mu Rwanda aho bakwiciye, aho bagakwerere, kuko u Rwanda na Paul Kagame, leta ya Paul Kagame niyo strategy bakora, baragutuma waheza gushikana icushikana kugira ntuzoze kumena ibanga bagaca baguponda. Narijya mutari ubwoko bumwe nkuko babagiriza ngo mwakoze ihonyabwoko, muri abahutu mwahonyeje abatutsi bo mu Rwanda. Ivyo bintu mutire atasusi ndi ngaha kumbonesha kure kugira mvuge ivy'ubwoko, ariko niyo formule Paul Kagame ahagarariyeko. Zina muntu wese atari ubwoko bwiwe mu gihugu cy'u Rwanda mu FDLR, ubaye contre leta y'u Rwanda canke intwaro yiwe uri mu FDLR. Utanze iciyumviro kidasa n'icivugo ca leta y'u Rwanda uri mu FDLR. Wigiriye muri Congo kurondera ubuzima uri mu FDLR. FDLR ni ideology. Ubu Kagame yakreye abahutu canke kuko
nta ndiko mvuga ivyo kubera ata mu FDLR uzokumva ngo n'umututsi mu gihugu cy'u Rwanda uri umututsi swate uri inkotanyi swate uri umunyamurenge umuntu wese ziramuhuta mu Rwanda mu FDLR akafata rero abantu batagira ubwonko batagira ubwenge byananiye byagoye akabahendesha amafaranga agaca babwira ati ngo mwambare mwiprograme ngo turaba FDLR batashe mu gihugu cy'u Rwanda canke akarungika abo yamaze guforoma abo yateye ubwoba abo yafatiye imiryango abo yagira ibintu biriya akababwira ati nje muri Kongo hanyuma mugira uku ce nongera nze ndabatore canke ngira uku ngaruke nongere nereka amakungu ubu Kagame ikintu ariko arakora no kwereka amakungu ngo ico je nabwiye amakungu ko ndi muri Kongo ndondera aba FDLR siki ntimukibona ejo mu kumaramara ava muri Kongo ntibize mugora azavuga ati twebwe abo twaronderayo twarabaronse abashefu babo n'abadovise nce tumuguma ngomba ngo haje abagenerale ngo haje ngo abashefu muri FDLR niyo tactique ariko arakoresha ashaka ejo nibakura abasoda b'u Rwanda muri Kongo ntaza maramare canke abazungu canke ama communauté internationale azamugaruke kamubwira ati bavuye muri Kongo barondera iki none aba FDLR barahetse inyisha zotanga mwana babonye bishikana abo twaronderaho nibajya ubu rero Kongo nigira amahoro ubu uyeba ko bararondera strategie zo kubita rivance uko kwavansa barabonye ko bidashoboka komeza mugira subscribe kuri Fleury TV aya n'ayandi makuru dukomeza kubasesangurira nejo nibwaca tuzobashikiriza ibindi bishasha ariko ndabibabwiye n'ivyaba ntimuzosubire gukurikirana Fleury TV muzoce mvuga ati woro mubeshe nta General Omega bafashe ni binyoma burakeye tubibone.